Ko je ang o bwrwi no viral khaimani, o bwrwi bai first o Facebook twi sini laikha. Tarpore number rok nalaiwi kok salaikha dol dol hinwi. Tarpore 3, 4, 5 din pore ang bono propose khaikha. Ang bono ekbar friendship hinwi viral khaikha. Amtwi hinwi khaima yagulo ani no chaya amtwi khe viral khaimani. Ang tei kebo bwrwino viral khailiya, kisa delete khai rwjabadi. Ang puila 9 tarik December mas ni simi ang case rikha. O case rimani ang kunu mungsa action maya, maya wngmani pore hwnkha hwnkhe ang dara bai kwrwngkha. Nugwi o chwla tabuk ano map sanwi tongkha. Hwnkhe bo map rok akorok sankha, omo hai ang tei khlailiya, obo hai tei tongmung tongliya hinwi bo map ako sankha. Lai thang salo chwng norok khoroksa bwrwini story sai khwnarkha, bo chwla khoroksa bai Facebook twi sinilai hamjakmani 6 month complete wngkha. Phiyaba a 6 month yagulo tabuk bwrwi saimankha, bo je chwla bai hamjak tongmani o chwla chalak alka chwlani profile photo rwui fake ID bai bono aswk sal 6 mas hamjak tongo hwnwi bwrwi joto saimankha. A bagwi bwrwi jolijagwi Facebook ni chwlano ignore khai kok saya tongmani. But tabuk hinkhe Facebook ni fake ID thwngnai chwla o bwrwino fake viral khai rwkha. Iko bwrwi sinal ang bai tongjak chajak sak phalo je paina muchunai paidi. Atwikhe social media hamya kok se hamya photo rwui fake viral khai rwkha Facebook ni fake ID thwngnai chwla. Yagulo hinkhe tei tamo sasinai bwrwini aro kwbangma borokni call tei message phaima thakliya plus nogo tei kami amchai rogo joto saimani bwrwi ekdom problem o kwlai thangkha. A bagwi bwrwi o fake ID thwngnai chwlano lai thangjak 2023 bisini December mano Kaitham police station o thangwi complaint khai rwkha fake ID thwngnai chwlano dati romwi action nana bagwi. But police ni bwkhani kaham response maya wngma bai lai thangnai salo khe o mwnai bwrwi chwngno contact khlai joto problem share khaikha tei chwngbo a mwnai bwrwini problem no dati pairwkna bagwi lai thangnai salo video khlai norok jotono sai khwnarkha. Jodi norok tabukbo a puilani video no nukya kho naina hinkhe description o link rijak habwi naidi. Puilani video teibo kaham khe bujinai o part 2 bo haino. Okay, phaidi tei chini main topic o. Plus chwng o fake ID thwngwi fake viral khainai chwla bai contact khlai bono nijini mwnai hai kheno kwbangma kaham hamya kok se bujukha. Aphuru o mwnai chwla eba viral khainai chwla chwngno sakha, ako ani no chaliya ang tei bwskang jora kebo bwrwini logi hamya tongmung tongya, kebono viral khaiglak ano maaf khailai nakar sidi. O viral khainai mwnai chwla sakni chayano gosi nakha tei police complaint rimarok rosai nadi hwnwi bo koikha. So khwnai naidi hinkhe norokbo bini khuktwino kaham khe. Ko je ang o bwrwi no viral khaimani, o bwrwi bai first o Facebook twi sini laikha. Tarpore number rok nalaiwi kok salaikha dol dol hinwi. Tarpore 3, 4, 5 din pore ang bono propose khaikha. Bo accept khaikha, hwnkha hwnkhe ekdom no kaham khe kok rok salai thanglaikha, hwnkhe 6, 7 mas, 5 mas rok wngkhana, tarpore bo bai tonglaiwi kok banglaikha. Kok bangma yagulo ang bono ekbar friendship hinwi viral khaikha. Amtwi hinwi khaima yagulo ani no chaya amtwi khe viral khaimani, but tarpore tamo wngkha tei no kok bangkha, hwnkhe bini dara ani ma babono butharnai hinwi domki rikha. Amtwini bagwi ang bini private video no hwnkhe bo bini dara domki rima yagulo ang viral khai rikha. Haiphano sorry sano ang amtwi khe viral khaimani ani no chaliya. Ang tei kebo bwrwino viral khailiya. Je o viral video norok norok tongkha hwnkhe kisa delete khai rwjabadi. Norok hinkhe o viral khainai chwlani khuktwi kaham khe khwnai mankhana, yagulo tei khoroksa borokno nakarmung sankha. Ang je chwlani photo rwui fake ID thwngwi tongmani abo Instagram o photo manwi se profile photo rwui thwng tongo. Ang tei buini photo naui olo phano fake ID swnamwi thwngya. O fake ID thwngnai mwnai chwla atwikhe tei khoroksa chwlano bahaino nakarmung sankha. So amo bo khwnai naidi. Tai ang je Facebook o photo post khaimani abo ani ya, Instagram o manwi boyarni no ang photo post khaimani se, boyar no bo nakarma sano amtwi khe photo post khaimani. So ani dara baidol tei mwnaisong norok hinkhe je fake ID thwngnai eba fake viral khainai mwnai chwlani khuktwi kaham khe khwnai mankhana, bini chaya samungno bo gosi namani tei bwskang jora abotwi mistake khaibo hinwi sakha. A bagwi kok kwbang saya kwrwi chini bwkhaktwi o viral khainai mwnai chwlano nakarwi eba forgive khlai tei waisa chance rwlai siwano tangwi hinkhe cherai jorao uansukma juda wngwi mistake khaijak twi phano wng mano. Jodi bono police ni aro yapharwi ribo chwng khoksa puisa maya. Ulta o mwnaino bwskang sal bwskang jora teibo birman bejal kotor kwlainai tei A Sikra Life Diary channel ni naharmung wngkha jotono jani ja life o mungsa problem ta kwlaithung, joto Tiprasa kaham hamya saimani yapri selai kaham kwrwng tongthung. Tabuk chini bwkhaktwi o viral wngnai mwnai bwrwini problem bo solve wngkha eba joto kaham hamya sawi manbaikha hwnwi uansugo. Tei je kaham hamya saimayawi fake ID bai hamjakma bwrwino fake viral khai police case kwlai tongmani a mwnaino bo chini je mansak kaham khe bujugwi bwskang salo kaham khe tongna buchuk rikha eba phwrwngwi rikha. Kha khwlaio o mwnai bo bwskang jora tei atwi samung hamya tangglak hwnwi. So ani dara baidol tei mwnaisong tabuk bai video aswk jorano malai phini norok bai next video jaga tei norok kebo chwng bai contact khaina muchung khe chini Facebook or Instagram ID display kaham khe nugwi mankha na link description o rijak. And o mwnai bwrwi chini A Sikra Life Diary channel o contact khlai bini problem solve da wngkha eba wngya bini khuktwino norok khainai naisiri bo tamo sakha. Phiyaba kubui kok le abono chini bwkhaktwi chwng jotono je mansak help khaina phaio. Paithago tei chikonsa kok abono sanai, tini buini nugwi khwnakha, next time o kebo abo hai hamjakma jaga rogo eba kebo khoroksa tei khoroksano hamya samung jago yapri tai selaidi, mane khe kebono hamya jaga viral ta khaidi, olo khe norokbo buini khwnatwi je buini nuktwi amo hai problem o kwlai mano. Tini buini nukha norokbo kisa je amo hai uansuk tongnai rok kaham hamya uansugwi yapri selai kheno chasinai. Hambai. Ang sana muchungmani hinkhe hai se ani problem tabuk solve wngkha. Tamokhe solve wngkha hinkhe ang joto sai khwnarinai norokno. Ang puila 9 tarik December mas ni simi ang case rikha. O case rimani ang kunu mungsa action maya. Maya wngmani pore hwnkha hinkhe ang dara bai kwrwngkha. Kwrwngmani pore hwnkha hinkhe ang darano ani kok joto share khai khwnarikha. Khwnarimani pore hwnkha hinkhe dara o video no swnamkha. Swnamani bisingtwi o chwla nukha, nugwi o chwla tabuk ano map sanwi tongkha. Hinkhe bo map rok akorok sankha, omo hai ang tei khlailiya, obo hai tei tongmung tongliya hinwi bo map ako sankha. Sanmani bisingtwino ani problem tabuk solve wngkha. Phiya ba ani problem bahai khe solve wngkha hwnkha hinkhe o ani problem do dara ni video ni bisingtwi se ani problem do solve wngo. Tei ang dara songno belai belai kheno hambai ma rio norok ano help khaimani bagwi. Tei kwbangma lukurokno dara ni channel nai tongna norok, norok dara ni channel nai tongkha hinkhe kisa subscribe khaidi, tamni bagwi hwnkha hinkhe omo hai channel rok do belai no nangkukmani channel, tamni bagwi hwnkha hinkhe sabo kubui, sabo tatal, obo haini channel se omo do khulukjago. Tei norok dara no support khaidi,